Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 12 tarík Me 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot solodde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bangladecor BNPr nuwa hókumotor raza Tarekur Rahmane Rohingyar mamala hál goríbolla bóliyaré OICr modot tolob goijjé fúañti Bangladec adde OICr dec ókkol loiyaré miliyaré Rohingyar mamala hál goríbolla zur diyé. Tarekur Rahmanor Deputy Press Secretary Zaidul Islamor torfóttu hoiyé dé mutabek, boithók ibá goto hailla secret kamrar mazé mustokil Rohingyalla bóliyaré óiye, zeçé OICr membor dec ókkol ar sofir ókkol, héndilla aró komishonar ókkol fúañti accíl. Ítaralloi mulakator douror mazé Bangladecor mutalleko hotábattára hoiyé ar OICr dec ókkoloró beci cúkuriya ada goijjé. Yárbaade OICr nomainda ókkole Bangladecor raza Tarekur Rahmanoré razar mubarekbad ó diyé. Aró hítara ummid zahér goijjé dé muúmikka mustokbelor mazé yó taallukatoré mozid mozbut goríbolla aró éçe bútore Awami Public Relation ibá yó boçáibolla bóliyaré hotá hoiyé. Ar ehón solodde halotor uore dec duniyait musolman dec ókkolor uore ki ki soler iín ó hotábattára hoiyé. Héçe házir accíl dé Saudi Arob, Turki, Folostin, baade Jazair, Brunei, Misir, Indonesia, Kuwait, Malaysia, Maldib, Marrakech, Oman, Pakistan, Qatar ar Emarat iínor hái komishonar ókkol accíl. Yárbaade Iran, Irak, Libiyar ítararó manúic ókkol fúañti mitinor mazé házir óil. Ar mitin ibár mazé mustokil Rohingyar icur uore, Rohingya keéngorí nizor wotonot wafes zaibou ar Rohingyar mamala keéngorí hál goríbou, yíanor uore yó kafi mozbut goríyaré hotábattára OICr dec loi foijjonto miliyaré Bangladece Rohingyar mamala hál goríbolla endilla ekkán estep daházar, ziyán gelde 2 bosór foijjonto Dhaktor Yunus gormentor becá-becí kucíc ókkol accíl. Yárbaade Bangladecot nuwa hókumot aái baade foila estep yían loiyé dé endilla yó daházar. Yíanor mazé hás gorí Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé asé dé Rohingyar siyasi samaji nomaindagi gorédde hítarar óti ar dec duniyar mazé behétor báfoiya lidarcip ókkol asé dé iín foijjonto miliyaré fúañti fúañti át boçónnan beci dorkar zoruri óiye oinno alok alok gair zoruri ham gorónottu aró. Hétolla wokto zorurotor uore ham gorédde manúic íinoré muúmikka boçái di, ziín zorurot sára manúic asé ham gorér hoi duniyai bórot ar Bangladecor mazé híinoré fissá hótha felaiyaré ham goríyaré muúntu aní dónnan Rohingya koumor zimmadari. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye Bústongor elakat ziín háli Rohingyar gór-duar don-sombotti ókkol asé, híinoré ehón bisi felar. Yíanoré endilla monsuba banaiyaré gorédde ziín maincé éti nofaré fán. Foila manúic ziín e lorair ottór mazé jan basaiyaré Bangladecot yá oinno zagar mazé giyé goi, hítarar don-sombotti híin. Yíanor uore zútha elzam lagadde military council hókumotor fúañti sáñt accíl hén hoi. MDNor report mutabek, Búsdongot adde Raisdongor mazé ziín Rohingya ókkolor don-sombotti gór-duar ókkol asé híinor uore zútha military loi taallukat accíl hén hoi elzam ókkol lagaiyaré mamalaré ehón zútha elzam diyaré Rohingya ókkolor gór-duar don-sombotti ókkol Mog bagiye kobza gorí bisi feledde yían zana giyé. Yíanor mazé elakar maincé report diyé dé mutabek, yían ekkán sórasór Mog bagiye zútha elzam diyaré Rohingya ókkolor don-sombotti kobza gorí feler ar bisi feledde manúic íinor honó taallukat military loi ar honó mamalar mazé nái, yían Mog bagiye zani fúniyaré Rohingya ókkolor uore zulum gorédde yíano MDNor report. Aró manúic nai de híanoré faida tuliyaré e don-sombotti ókkol bicí dam loiyaré Mog bagiye bisi feledde. Yíanor mazé elakar farar kessú Mog bagir zimma ada gorédde endilla manúic ó asé, hítara yó zútha elzam diyaré ehón bekosúr mozlum Rohingya ókkolor don-sombotti ókkol lutmat goríyaré Mog bagiye hótom gorí feledde, yíanolla bóliyaré dec duniyar kanun loiyaré Baár decót asé dé Ruáingga ókkolóttu e nazi Mog bagiye endilla goríyaré zulúm gorédde híanoré duniyair muntu zoldi aníbolla afiló goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar militeri kaunsil hókumot ehón Bormar raza Min Aung Hlaing boniyaré baade lotiyaré 2025or elekcon bút ibá kanuni hár zagattú óiye, ar ehón militeri kaunsil hókumot ibáre dec duniyar loi miliyaré Bormar hókumot solai zaibolla buliyaré kucíc ókkol gorédde héçe hodún dakili háriji bútoror baáror mamala ókkolóre Bormar militeri kaunsil hókumote hál goríbolla kucíc ókkol gorér. Éçe bútore dakili mamala ar háriji mamala. Dakili mamalaré Pitu Luddo parlimen loiyaré gorér, ar háriji mamalaré dec duniyar loi miliyaré gorér. Éçe bútore ASEAN dec ókkolór taawon modot Bormar militeri kaunsil hókumot boni aiyé dé yiánor uore nái hén hoói hodún ASEANor uore militeri kaunsile ilzam diyaré hotábattára ókkol hoiyé, zibá goto 7 tarík lotiyaré 9 tarík fán foijjonto ASEANor 48 baror mitin óiye dé ibár mazé ehón Bormar militerir raza Min Aung Hlaingare uiththó nó de ar ijazot nó de uçíbar. Yíanolla Bormar hókumotor torfóttu ASEANe Bormar uore ducmoni gorér ar Bormar loi bála beétor nogorér hén hoói ilzam ókkol diyé dé iín hóbor ókkolót leikké dé asé. Ar dháhottu ASEAN ó fáisala loiyé dé ASEANor rokun dec ókkolór bútottu Bormare niyalai félaibolla endilla yó báfa sinta gorér hén hoiyó. Báfa sinta gorér híanoré Bormar militeri kaunsil hókumote inkar gorí diyé, zibá artikel nombor 2 asé híba estemal goríyaré Bormar anduruni mamalar uore honó dece honíkka honó ASEANe mudakhalat gorí nofaribó híanolla buliyaré hítarar boyanoré baikot gorí diyé hén hoói Bormar torfóttu yó juwab diyé. Aró hoiyé dé, 1997or mazé Bormar muáhida ASEAN loiyaré zibá óiye híba mutabek fottí ekkán hamor uore Borma sáñt asé ar Bormaye fura gorí zar hén hoiyó, hoiyé dé yián hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade Indiyar hókumote ehón Bormar militeri kaunsil hókumotor uore modot goríbolla ar Bormar militeri kaunsilottú lagedde cíz iínoré Indiyaye nomaindigi goríyaré Bormare modot sodot goríbolla buliyaré becá-becí kucíc ókkol gorér. Hén thaimot Bormar militeri kaunsil hókumotor torfóttu 30 zon foijjonto ofisar ókkol Indiyar mazé aibó, Niu Dillir mazé 2 hafta foijjonto thilinolla. Éçe bútore UNor matahate UNor mustokil manúic ókkol táibo. Ar ehón foijjonto Nipidor mazé íba cúru óiye purogram. Ehón héçe bútore bout dhílla opcon ókkol asé, ziín Bormar loiyaré UN ar dec duniya loiyaré hóraf asé dé asé, íinoré mazottú Indiya tíyaiyaré en thaimot Indiyar militeri rilejin Bormar loi miliyaré mozbut goríbolla endilla yó kissú purogram ókkol raikké. Edda hottú Indiyaye militeri kaunsil hókumot loiyaré gom táki bicí dhoilla ham ókkol gorí der, ar edda hottú Arkanot asé dé e nazi Mog bagiré furafuri fesiliti ar modot iínoré mukammol gorí der Indiyar roor kanun mutabek. Ehón Rohingyar furafuri ducmoni e Indiyar roo ar Indiyar hókumote hámica dóilla ehón sairó hottú miliyaré tez gorí gorí zar. Héçe bútore Bangladecór mazé asé dé roor dipartment ibáye ehón ziín hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé sóttu foradar bútore tákiyaré dhoilla bodhoilla hálot ókkol gorá far. Iín gelde 2 bosór foijjonto Bangladecór mazé Dhaktor Yunusor temporary governmentor októr mazé bilkul gorí nofaijjíl, ziyánolla takriban 2 bosór foijjonto kem aman cántir mazé accíl ar Rohingya ókkol cánti yó faiyé. Ehón abbar Bangladecór mazé nuwa hókumot aái baade lotiyaré e roor bolbala ar Bangladecót ziín Rohingya ókkol estemal ódde asé, e roor fúañti nomaindigi gorédde ar hítarar loi mili ham gorédde, hítarar bolbala yó bari giyé goi, ziyánor zoriya kemor aman cánti fítino uçí giyé goi. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.